Les saluda Mirla Karina Orellana. Bienvenidos a un nuevo episodio de Voces con Propósito. Quiero comenzar haciéndote una pregunta. ¿Alguna vez has sentido que estás haciendo todo lo posible por alcanzar una meta, pero nadie parece darse cuenta de tu esfuerzo? Quizás estás estudiando, trabajando, buscando una oportunidad, emprendiendo un proyecto, simplemente tratando de salir adelante. Y mientras tú haces grandes esfuerzos en silencio, ves a otras personas avanzar, celebrar sus logros y recibir reconocimiento, entonces puedes llegar a preguntarte, ¿y yo cuándo recibiré esos aplausos, esos reconocimientos? Y si alguna vez has tenido ese pensamiento, quédate conmigo durante estos minutos, porque hoy quiero recordarte algo. No todo lo que crece hace ruido. Hay procesos que necesitan tiempo, hay esfuerzos que nadie ve y hay sueños que primero necesitan crecer dentro de nosotros antes de hacerse realidad. Bienvenidos a otro episodio más de Voces con Propósito. Hoy quiero contarte una pequeña historia que a lo mejor dejará una reflexión muy bonita en ti. Había un anciano que todos los días salía muy temprano de su casa y caminaba hasta un terreno que estaba cerca de su comunidad. Llevaba consigo una pequeña bolsa llena de semillas. Al llegar, comenzaba a sembrarlas una por una. Un día, una persona que lo observaba desde hacía algún tiempo le preguntó: ¿por qué sigue sembrando árboles si probablemente usted nunca llegará a disfrutar de su sombra? El anciano sonrió y respondió: porque los árboles bajo cuya sombra yo descanso fueron sembrados por personas que probablemente tampoco llegaron a disfrutar de ellos. Alguien pensó en nosotros. Ahora me corresponde pensar en quienes vendrán después. Qué hermosa enseñanza. Aquel hombre estaba haciendo algo cuyo resultado quizás nunca llegaría a disfrutar. Nadie lo estaba aplaudiendo, nadie estaba tomando fotografías, nadie estaba reconociendo su esfuerzo, pero él continuaba sembrando. Y quizás eso es precisamente lo que muchas veces nos hace falta comprender. No todo lo que hacemos tiene una recompensa inmediata en nuestro camino, en nuestro día a día. Tal vez tú también estás sembrando algo en este momento de tu vida. Estás estudiando, estás preparándote, estás trabajando, estás intentando mejorar día con día, estás construyendo un proyecto. Estás tratando de convertirte en una mejor persona y quizás todavía no ves los resultados, pero recuerda al anciano, no abandones la semilla solamente porque todavía no puedes ver el árbol. A veces queremos resultados demasiado rápido, queremos que nuestros esfuerzos sean reconocidos inmediatamente. Queremos que alguien nos diga, lo estás haciendo bien, pero no siempre ocurre así. Hay momentos en los que tenemos que aprender a continuar aunque nadie nos felicite. Tenemos que ir paso a paso. Uno de los mayores problemas de nuestra época es la comparación. Entramos a las redes sociales y vemos a personas graduándose, viajando, comprando casas, consiguiendo empleos o alcanzando metas. Y pensamos, todos están avanzando menos yo. ¿Qué es lo que está pasando? Pero recuerda,
que las redes sociales muestran resultados, no procesos. Tú no sabes cuántas veces esa persona tuvo que empezar de nuevo. No sabes cuántas dificultades enfrentó. No sabes cuánto tiempo estuvo sembrando antes de mostrar el fruto. Por eso no compares tu capítulo 1 con el capítulo 20 de otra persona. Cada persona tiene su propio proceso. Hoy quiero dirigirme y quiero hablar especialmente con los estudiantes. Quizás estás cursando una carrera y en algún momento has pensado, esto es demasiado difícil. Quizás has obtenido una nota que no esperabas. Quizás estás cansado. Quizás trabajas y estudias al mismo tiempo. Pero quiero decirte algo. No permitas que una dificultad momentánea te haga abandonar un sueño permanente. Cada clase que recibes es una semilla. Cada libro que lees es una semillita. Cada examen que enfrentas es una oportunidad para aprender. Cada error que corriges también forma parte de tu crecimiento. Tal vez hoy nadie vea el profesional en el que te estás convirtiendo, pero tú debes seguir construyéndolo poco a poco. A veces pensamos que éxito significa tener dinero, reconocimiento o un buen puesto, pero también es éxito levantarse después de una caída, es seguir siendo una buena persona cuando nadie te está mirando, es cumplir con tu responsabilidad, es mantener tus principios, es aprender de tus errores, es tener el valor de comenzar nuevamente. Y quizás uno de los mayores éxitos sea poder mirar hacia atrás y decir, no fue fácil, pero no me rendí. Quiero que el día de hoy te quedes con esta frase. No abandones la semilla solamente porque todavía no puedes ver el árbol. Quizás hoy estás sembrándolo. Quizás estás muy cansado. Quizás nadie reconoce tu esfuerzo. Pero sigue, porque muchas veces las raíces crecen en silencio antes de que parezca que el fruto es inalcanzable, pero aparecerá ese fruto. Esta semana quiero proponerles algo, les quiero dejar ahí un reto. Toma unos minutos y escribe 3 cosas que están construyendo actualmente en tu vida. Puede ser tu carrera, tu familia, tu trabajo, un proyecto, incluso tu crecimiento personal. Y después pregúntate, ¿qué puedo hacer esta semana para acercarme un poco más a esa meta? Porque primero vamos a describir cosas que están construyendo actualmente en nuestra vida. Y después, ¿qué puedo hacer esta semana para acercarme un poco más a esa meta? No tienes que hacer algo enorme. A veces basta con dar un pequeño paso para realizarlo. Quiero terminar recordándote algo. Si hoy estás haciendo un esfuerzo que nadie reconoce, sigue haciéndolo. Si estás construyendo algo y todavía no ves resultados, sigue. Si estás sembrando mientras otros parecen cosechar, tú sigue el proceso, porque tu proceso no tiene que parecerse al de nadie más. Y recuerda al anciano que sembraba arbolitos, cuya sombra quizás nunca disfrutaría. Él entendió algo que todos deberíamos aprender. A veces no sembramos para nosotros, sembramos para quienes vendrán después de nosotros. Quizás tus esfuerzos de hoy no solamente
están cambiando tu vida. También pueden abrir el camino a alguien más. Y así llegamos al fin de este episodio de Voces con Propósito. Gracias por permitirme acompañarte durante estos minutos y espero que hoy recuerdes que no todo lo que crece hace ruido. No te desesperes porque todavía no ves resultados. No abandones tu sueño porque nadie lo está aplaudiendo. Sigue sembrando, sigue aprendiendo, sigue creciendo, porque llegará el momento en que puedas mirar atrás y comprender que cada pequeño esfuerzo tuvo sentido. Se despide de ustedes Mirla Karina Orellana y nos encontramos en un próximo episodio de Voces con Propósito. Y recuerda, tu proceso puede ser silencioso, pero eso no significa que no está dando frutos. Nos vemos hasta otro capítulo más. Cuídense. Hasta pronto.